Kas su südames on rahu? Kas su südames on rõõm? See on tegelikult väga oluline ja tähtis. See sõltub väga sellest, kuidas on meie hingega lugu. Ja Jumal tahab, et meie hingelugu oleks hea. Ma võtan mõned kirjakohad kõigepealt ja need on sellised, et Johannese 3. Kiri ja 2. Salm sellest kirjast. Armas, ma soovin sulle, et sul läheks igati hästi ja et sa oleksid terve, nõnda nagu läheb hästi su hingel. Siin on väga selgelt see seos. Hing ja tema lugu on väga seotud sellega, kuidas on meie tervis. Ja täna ma tahanki rääkida, nagu just kõige rohkem tahan rääkida hingest, mis puudutab meie hinge. Meil on hingega tegelikult palju probleeme ka siin meie maal. Väga palju on tegelikult psüühilisi probleeme ka, mis on inimestel. Ja olen viimastel päevadel mõelnud nende asjade peale võib-olla pisut rohkem ja sellepärast olen nagu selle sõnaga saanud, et tahan nagu sellel teemal ka jagada. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et tegelikult Jumala tahe on see, et meie hingel läheks hästi. Nüüd teeme siin väikese sellise pausi selle koha pealt, et nagu mõtleme selle peale üle, et mis siis meie jaoks täna hing on kõige rohkem, kui me selle peale mõtleme. Ma olen selle jaotuse piiblikooli jaoks endal see piibli tahagi üles kirjutanud, et vaim on südametunnistus, osadus ja intuitsioon. Hing on mõistus, emotsioonid ja tahe ja ihu on eelkõige siis liikmed ja meeled. Me oleme lihtsalt sellise jaotuse järgi kõige rohkem nagu sellele asjale nagu lähenenud. Ja nüüd mõista seda, et kui me täna räägime, et meie hingel läheks hästi, siis on see seotud meie mõistusega, see on seotud meie tahtega ja see on seotud meie emotsioonide ja tunnetega. Kuidas läheb meie mõistusel, kuidas läheb meie emotsioonidel, kuidas läheb meie tunnetel siis, eks, ja kuidas, milline on meie tahe. Sellepärast, et nendes peab olema tegelikult õige kord, kui me räägime sellest, et meie hingel läheks hästi. Me rohkem tavaliselt saame neid palvesoove, mis on füüsilise tervise pärast. Et kas käsi või jalg või pea või mingisugune haigus või mingisugune olukord, tavaliselt inimesed tulevad ja toovad palju rohkem neid palvesoove, mis on seotud just meie füüsilise ihuga. Aga mitte vähem tähtis ei ole, kui me täna nüüd seda, kas või seda Johannese sõna lugesime. See on seotud, see füüsiline tervis ja meie hingeolukord on niivõrd seotud ja sellepärast peame olema ka meie vaimselt terved. Ja sellepärast ei ole vaja äbeneda tuua ka neid palvesoove, et meie hingelugu oleks hea. Me peame olema tugevad hinge poolest. Meie vaim mingi ehu peab ilma laitmata säilima issanda tulekuks. See on 1. Tessalonika 5.23 ja ma teen ka selle koha lihtsalt lahti, sest see on selline oluline ütlemine, mida apostel Paulus ütleb siin ka. Aga rahu Jumal, ise pühitsegu teid läbi nesti ning teie vaim, hing ja ihu olgu tervikuna hoitud laitmatuna meie issanda Jeesuse Kristuse tulemiseks. Siin on räägitud sellest tervikust, meie ihust, hingest ja vaimust, sellest tervikust, sellest nagu täiuslikkusest ja lõpetatusest, kui seda rohkem nagu tähele panna. Ja sellepärast issand on huvitatud väga sellest. Meie vahest mõtleme sedasi, et oleks tervist, kui inimene ütleb seda, siis ta eelkõige mõtleb seda, et oleks tal füüsilist tervist. No jah, ja osa inimesi ikkagi ütlevad vahest ka, et oleks mõistust ka ja see on väga õige ütlemine selle koha pealt ka, sest et ka see on väga kerge kaduma. Neljapäeva õhtul ma rääkisin uue antsas, rääkisin nagu sellel teemal eriti, mis on 5. Mooses 28 ja võtta õnnistust osa on lühikene, needust osa, mis on pikalt räägitud. Seal on räägitud sellest, et kui missan tähelt ei jälgi siis ja ei pane seda tähele, siis meid lüüakse sõgedusega ja meelte segadustega ja just on nagu see väga kurb pool on tegelikult, mis meid on nagu tabamas. Ma teen ka selle salmi igaks juhuks ikka täpsemalt lahti. 5. Mooses 28 ja 28, väga lihtne meeldi jätta. Issand lööb sind hullumeelsusega, sõgedusega, meelte segadusega. Esimese Korintuse kirjas on öeldud sedasi, et issand võtab ära tarkade tarkuse.
kui räägitakse, et Jumala rahval on tarkus ja mida meie võime siin omada siin selles maailmas. Aga Issand ütleb, et ta võtab ära tarkade tarkuse. Ma usun, et me praegusel ajal saame seda näha küll, et kus seda tarkuse puudus siin selles maailmas lihtsalt tuleb lihtsalt puudu. Aga me näeme sedasi, et need on Jumala sõna tootused, kui me ei pane tähele tema korraldusi, kui me ei pane tähele hoolsasti tema häält ja tema käskusi ja seadusi, siis need asjad tabavad meid. Ja sellepärast Rooma kirja esimeses peatükis on räägitud, et kui me Jumalat tundes teda ei kiida, siis Jumal jätab meid kõikide rumalate asjade sisse. Ja sellepärast see maailm ongi selles rumaluses, kas või selles homoseksuaalsuses ja kõiges, mis on. See on otseselt räägitud, sellepärast Rooma esimeses peatükis on räägitud, Paulus ütleb roomlastele väga selgelt seda, et kui te Jumalat ei kiida, siis te jääte selle asja sisse. Ja mida me praegusel hetkel selles maailmas näeme? Me näemegi sedasi. Jumalat ei kiideta ja see tulemus on tegelikult selles. Ja sellepärast lihtsalt see pimedus, see rumalus tuleb inimeste üle. Ja sellepärast kallid on väga tähtis, et meil ei oleks valed emotsioonid, et meie tahtes ei oleks asjad kuidagi valesti ja et meie aru saame, oleks korras, et me mõistus oleks korras. Mõtlen, et füüsiline haig inimene, ma täna hommikul lihtsalt panin neid mõtteid kirja ja siit vaadates jagan teile sedasi. Meie füüsilised probleemid põhjustavad teistele probleeme. No kui lihtsalt on vaja, puht füüsiliselt on vaja lihtsalt aidata või mis iganes, eks, et kui keegi on füüsiliselt haige, kui ta on, no ütleme, ratastoolis või mis iganes, see põhjustab palju probleeme, mis on füüsiliselt. Aga veel hullem on see, kui inimesel ei ole aru saamist, kui sa pead aitama seda inimest, kellel aru saamine puudub. See on palju raskem asi. Ja sellepärast on see nõnda, et täna meie saame eelkõige, ma mõtlen sedasi, mõelda enda peale. Ärme mõtleme teiste peale. Mõtleme endi peale selle koha pealt, et meie säilitaksime ka oma hinge loo hästi. Et meie tahe oleks korras. Et meie tunded oleksid korras. Ja et meie mõistus oleks korras. Ja et me ei põhjustaks sellega ei endale ega teistele probleeme. Laul ütleb, üksnes Jumala juures on mõing vait. Ja sellepärast on see nii, et võtta, meie saame oma hinge panna niimoodi tasakaalu, kui me oleme Issanda juures. Hinge allikas on nagu, hingele on nagu oluline allikas on vaim. Üksnes Jumala juures on hing vait. Noh, Jumal on vaim. Ja sellepärast see on nii oluline, et Jumala vaim oleks meie hinge nagu rahuldamas. Ja siin maailmas on väga palju, ütleme seda, vaimumaailma langenud poolt. Ja nad pretendeerivad sama tublit tegelikult inimese hingele. Ja sellepärast on see nii, et nad teevad seda väga suure tahtmisega, et saavutada inimeses kohta, et olla inimeses elamas ja et inimene täidaks tegelikult seda, mida nemad tahavad. Jeesus jutustab ja räägib sellest, et vaata, kui koda pühitakse. Ja kui see ei saa täidetud püha vaimuga, siis tuleb 7 kurjamat ja asi läheb hullemaks. Ja sellepärast kallid, see ei ole mitte lihtsalt mingisugune ilus jutt, mida me räägime, vaid et me peame olema püha vaimu täis. Vaid see on tegelikult selline tõeline vajadus tegelikult, mida on tarvis. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna võime lihtsalt seda teada, et Issand tahab meid täita oma vaimuga. See ei ole selline, et me peaksime väga lunima, et Jumal, et anna meile püha vaimu. Vaid me teame seda, et Jumala sõna ütleb seda, et saage täis vaimu. See on pigemini selline, et meile pakutakse tegelikult seda võimalust. Nüüd loeme Efesuse kirjast teisest peatükist ja sellepärast ma ütlen sedasi, et selle väiks abilise võib äraselt võtta rahuga, muidu rahvas ei kuula mind, sest seal on palju huvitavam kui siin, mida mina räägin. Nii et ei võtta julgelt ära. Ja teeme need asjad korda. Ja aga Efesuse kirja teisest peatükist loeme seda, mida Paulus kirjutab, et kuidas inimesed elavad siin selles maailmas. Siis, kui inimene on veel päästmata ja ta ütleb siin 2:2. Milles te varem käisite selle maailma ajastu viisil? Inimesed elavad siin selles maailmas selle maailma ajastu viisil. Vürsti viisil, kellel meelevald on õhus. Ja sellepärast see ei ole nii sama, et inimesed mõtlevad, et nad muudku ise siin elavad ja igasugused nii targad asjad pähe tulevad. Ei see ajastu, mis põhjustab seda, ei see vürst, kes on siin selles maailmas, põhjustab seda. Nad elavad sellel viisil, need viisid tulevad tema käest ja
ja kes nüüdki on tegev sõnakuulmatute laste seas. Ja sellepärast kurat on tegev ka praegusel hetkel sõnakuulmatute laste seas. Ja sellepärast ta ei ole mitte kunagi seda lõpetanud. Ta otsib neid, ta otsib Jumala rahva hulgast ka. Otsib neid, kes on sõnakuulmatud, et nende kaudu tegutseda. Aga Paulus ta kirjutab Efesastele veel, kelle seas ka meie kõik varem käisime oma lihalikes imudes, nendes soovides ja tahetes, mis siis oli, tehes liha ja mõtete tahtmist mööda. Ning me olime loomu poolest viha lapsed nagu teisedki. Ja sellepärast see ei ole mitte mingisugune imelik jutt, mida me täna siin räägime. See lihtsalt nii ongi. Vaimu maailm tahab pretendeerida inimese peale nigu nii. Ja sellepärast igasugu vaimsused tulevad. Kui meie maa ei võta Kristust vastu, siis nad võtavad igasuguseid idavaimsusi vastu, nad võtavad ükstapuha poha, mida mis iganes, või võtavad kommunismi vaimsust vastu või mis iganes, inimesed võtavad ligu nii midagi vastu. Ja sellepärast, ja kui ma täna hommiku just lugesin, et kuidas palvetada hingehädade pärast. No, hingehädad on seotud just nende vaimse maailma sisse tungimisega, mis on inimesse. Ja sellepärast on niimoodi, et me peame nagu selle koha pealt aru andma. Me peame olema valves, et langenud vaimne maailm ei saaks pretendeerida meie peale, et ta ei saaks kuidagi tegutseda meie kaudu. Et me ei annaks oma ihu liikmeid ülekohtu relviks patule. Sellepärast, et kurat tahab saada sedasi, et inimesed oleksid just tegemas sellisel moel ka tema tahet. Ja kui inimene on psüühiliselt terve, siis issand valitseb tegelikult inimese elus. Ja ta valitseb siis tema mõistust, tundeid ja tahet. Hirm tahaks meid väga valitseda. Hirm on vaim samamoodi. Hirm on selline vaim, mis tahaks väga kergesti valitseda. Ma usun, me kõik oleme saanud kogeda seda, et kuidas hirm tahab. Lapsedki vahest räägivad seda, et kuule, näed, et kas oli mingisugune hirmu hetk või asjad ja jagavad ja räägivad. Ja ma usun, et me oleme praegusel ajal saanud ka kogeda seda, et mis tähendab see hirmu külvamine, mis on praegu siin selles maailmas. Ma usun, et kõik need, kes on teinud testi ja oodanud neid testi vastuseid, on teadagi, mis teste. Ma ei räägi praegu piiblikooli testidest, et te siis hirmu täis nii olete, et mis see vastus tuleb. Ma räägin nendest teistest, mida väga palju tehakse, suurte miljonite eest. Ja tead, see on nii ebamugav tunne oodata inimestel neid vastused, et mis tuleb. Ja veel hullem on siis, kui tuli veel esimeseks vale vastus ka, kus teatati, et tegelikult pärast vabandaks, et kuule, et läks nii, et no tead, et kogemata anna andeks. Ja aga see on nii ebamugav tegelikult elada nagu neid hetki nagu sellised üle. Ja vaenlane teab seda, et see on selline asi, mis tegelikult inimesi väga halvab. Ja sellepärast see on väga kahjulik tegelikult inimese hingele just. Sellepärast ütleme, et arstid ju tunnistavad ja räägivad ka, et väga palju on rohkem praegusel hetkel psüühilisi haigeid. Sellepärast, et see hirm, see olukord põhjustab seda tegelikult, et inimeste tundemaailm on väga paigast ära. Ja sellepärast me täna lihtsalt räägime, et meie hing saab olla vaid issanda juures. Ja me peame tulema issandale nii lähedale, et me kogeme seda, et meie hing jääb vaid. Sellepärast, et kui me oleme kaugemal, siis see ei sünni. Kui me tuleme talle väga lähedale, siis me võime kogeda seda, et see tõesti ka on nõnda. Üksnes Jumala juures on mu hing vaid. Nii et tänu Jumalale, et me võime seda teada. Tundet, tahe ja mõistus, need võivad korrast ära minna. Ja ma mõtlen sedasi, et mis moodi sina seda korras hoida saad? Ega mul ei olegi täna midagi muud palju välja pakkuda, et kiida Jumal, et kuuleda sõna, püüa olla talle kuulekas. See on põhiline asi. Füüsilist ihu, ütleme, et me võime vahest mõelda seda, et mis toitu me sööme ja võib-olla teatud määral me oma tundemaailma saame ka keemiaga tasakaalu viia ja arstid teevad ka seda ja teatud asjad, mis on kasulikumad ja on ka see. Aga valdavalt on see selline, et selles me nii kergelt niimoodi ei orienteeru, kui me lihtsalt oma lihaseid pumpame või teeme ja käime jooksmas ja saame oma ihule midagi kasulikku teha. Aga meie hingele on väga kasulik on see, kui me austame Jumalat, kui me kiidame Jumalat ja kui me paneme tähele tema sõna. Sest et see on nii, ütleme nii oluline. Kallid, nii oluline asja on tegelikult, mis on veel meie hinge jaoks, meie mõistuse jaoks, on keeltes palvetamine. Ja seda, ütleme, et me ei saa keegi ütelda nähtavasti seda, et me seda liiga palju teeme. Meil on veel tervise võimalus selle koha pealt. See seab meie ajus asju korda. See viib ära sealt meie musti mõtteid.
Ja sellepärast, et see üks õde, kes on aju asja uurinud aastaid, ta on rääkinud sellest nii põhjalikult ilusasti, et iga selline, kuidas ütelda, selline mure, mis meie pähe tuleb, see on nii raske asi. No, meie organismile, meie immuunsüsteem võitleb meie mure mõtetega. Selle asemel, et võibolla selle viiruse ja pisikuga, mis on meie ihusse sattunud võidelda, ta hakkab meie mõtetes hoopis korda looma. Sest et tal on, no ütleme, et on ju esma tähtis sedas, et inimese mõistus oleks korras. Ja ta hakkab ruttu aitama sedas, et kuule, et seal pööningule läheks need asjad väga sassi, vaid et inimene võiks nendest olukordadest välja tulla. Ja sellepärast kallid, meie eelis on see, et me tegelikult võime Jumala sõna järgides ja mõtlen sedas, et me oleme ju praegu veel palju paremal ajal. Vanatestamendi aeg, eks seal oli nii, et Jumala sõna oli see põhiline asi, mida sai järgida. Profetid ja ütleme preestrid ja need vaimulikud, kelle juurde sai minna, et tõde otsida. Aga nüüd on meil see võimalus. Jumala vaim, see elab meis. Ta juhatab meid kõigesse tõtte, ta annab meile märku. Ta on nii võimas abiline tegelikult, mida me vajame ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on palju parem eelis. Aga ma toon paar vanatestamendi näidet ja ma toon näiteks teise ajaraamatu 34. Peatükki ja seal on selline hetk, kui leitakse Jumala sõna raamat. No ütleme, et vaata, Jumala sõna on kaduma läinud. Jumala sõna on läinud paljude inimeste jaoks kaduma, kes elavad siin Eestimaal. Võib-olla mitte kunagi leitud, eks. Aga Iisrael oli see rahvas, kes oli saanud Jumala sõna. Mooses oli seda kirja pannud. Aga vaata, vahepeal juhtus sedasi, et see lihtsalt läks kaduma. Aga nüüd on niimoodi, et kui kuningas Joosi ajal on selline usupuhastuse aeg ja ka templis tehakse korraldusi, siis nad leiavad templist, et leiavad, et templis oli Jumala sõna. Ja nad hakkasid seda lugema. Ja 19. salm ütleb see niimoodi, aga kui kuningas kuulis seaduse sõnu, siis ta käristas oma riided lõhki. Ja kuningas andis käsu Hilkiale ja Ahikamile, Safani pojale, Abtonile, Mika pojale ja kirjutaja Safanile kuningasolasele asajale öeldes. Minge küsitlege issandat minu ning Iisraeli ja juudast ülejäänute nimel leitud raamatu sõnade pärast. Sest suur on issanda viha, mis meie peale on valatud, sellepärast, et meie vanemad ei ole tähele pannud issanda sõna ega teinud kõike nõnda, nagu sellesse raamatusse on kirjutatud. Vaata, kui nad kuulsid seda sõna, siis nad nägid, et nii suur ebakõla tegelikult oli selles elus, mida nad elasid. Ja siis lähevad Ilkia need, keda kuningas käskis naisprofet Ulda juurde, kes oli riiete hoidja Sallumi Tokhati poja, Asra poja naine ja elas Jerusalemas teises linnaosas ja rääkisid temale, nagu see asi oli. Sa vaata, kui sa oled ikka õige inimese sugulane, siis lähed piiblisse ka kirja. Mis siis, et riidehoidjad ja värgid kõik siin kirjas, aga näed, nii tähtis asi. Ja tema ütles neile, nõnda ütleb Issand Iisrael Jumal, öelge sellele mehele, kes teid minu juurde läkitas, nõnda ütleb Issand, vaata, ma saadan sellele paigale ja selle elanikele õnnetuse. Kõik need sajatused, mis on kirja pandud selles raamatus, mida Juuda kuninga ees ette loeti, sellepärast, et nad jätsid maha minu ja suitsutasid teistele jumalatele ning vihastas, et mind vihastada oma igasugu kätte töödega, sellepärast valatakse ka minu tuline viha selle paiga peale ja see ei kustu mitte. Aga Juuda kuningale, kes teid läkitas Issandat küsitlema, öelge nõnda. Nõnda ütleb Issand Iisrael Jumal sõnadest, mis sa oled kuulnud. Et su süda pehmenes ja sa alandasid ennast Jumala ees, kui sa kuulsid tema sõnu selle paiga ja selle elanike kohta, et sa alandasid ennast minu ees, käristasid oma riided lõhki ja nutsid minu ees. Siis ma olen ka sind kuulnud, ütleb Issand. Vaata, ma koristan sind vanemate juurde ja sind koristatakse rahus oma hauda. Ja sinu silmad ei saa näha kogu seda õnnetust, mille ma saadan sellele paigale ja selle elanikele. Ja nad tõid kuningale tagasi siis selle sõna. Ja siis kuningas läheb 30 salm, läheb Issanda kotta ja kõik juudamehed ja Jerusalema elanikud, preestrid ja leviidid ja kogu rahvas, nii hästi suured kui väikesed. Ja ta luges nende kuuldes Issanda kojast leitud seaduse raamatu kõik sõnad.
Vaata, milline oli tegelikult, noh, ütleme selline ravimeetod, ma ütleme, kui vähe meie tarvitame seda siit sõna on terviseks kogu meie ihule. Meie, ja ma ütlen, et ta on meie hingele ja ta on meie südame jaoks. Ta on niivõrd oluline. Ja nüüd nad kohe kasutasid seda, nad leidsid ja nad tegid ja seda, et nad lugesid seda kõikidele. Ja kuningas astus oma kohale ja tegi issanda ees lepingu, et nad käivad issanda järel ja peavad tema käske manitsusi, määrusi kõigest südamest ja kõigest hingest, et täita selle seaduse sõnu, mis sellesse raamatusse on kirjutatud. 33 salm. Ja Joosia kõrvaldas kõik jäledused kõigist Iisraelaste maakondadest ja pani kõik, kes elasid Iisraelis teenima issandat nende jumalat. Nii kaua kui ta elas, ei taganenud nad issandast oma valemate jumalast. Üks juht, üks kuningas suutis hoida kogu rahvast õigel teel. Ja sellepärast kiitus Jumal, ta tegi õigeid asju. Ta tegi nii, nagu tegi, ütleme, Gideon. Gideon oli ka, kui tuli sõda midianlastega eile, pastor Anton Tisek, öösel kuulis enda jutlust. Rääkis seda, et esimene asja oli see, et tal öeldi, et lähed oma isa koju ja võtad paali altari maha. Teiseks tood ohvri Jumalale. Ehitad altari ja ohverdad Jumalale. Ja sellepärast valed asjad peavad maha saama, õiged asjad peavad asemele saama. Ja sellepärast meie eludes peavad langema valed asjad ja õige teenimine peab asemele tulema. Jumala teenimine, ohvrid, need asjad peavad asemele olema, nii see on käinud. Ja sellepärast Joosia on sama asja tegemas, et ta kõrvaldab Iisraelist neid asju ja see toob hea tulemuse. Neeme ajal oli sama lugu. Teate, kui seaduse sõnu ette loeti, siis on öeldud, kõik nutsid, kõik olid nii puudutatud, kui see müür oli ära ehitatud ja hakati seda sõna ette lugema ja põhimõtteliselt selle sõna järgi sai meelt parandada, see oli vanatestamendi aeg, teisiti see võimalik ei olnud. Rist Johannes ajal oli veel täpselt see sama lugu, et tulevad, nad saavad aru, et kuule midagi on nagu vaja. Nad küsivad Rist Johannese käest, mida peab tegema? Ja Rist Johannes siis ütleb, et sõjamestel ütleb ja nendele, kellel on kaks särki, ütleb ja ta juhib neid, et neid asju, mida on vaja teha, et õieti elada. Aga kallid, ma ütlen sedasi, et meie ei ole täna nii pimedas olukorras, et me lihtsalt saame ainult siis teada, kui me nüüd Jumala sõna kuuleme, vaid et Jumala vaim on meelde tuletamas meile lihtsalt seda, mida Issand on rääkinud. Ja sellepärast vahest on see nii, et sa pead üles otsima, et kus see on kirjas, aga sellepärast, et Jumala vaim on sulle seda juba rääkimas. Sina veel võibolla kohe ei teagi seda kohta, aga Jumala vaim räägib sulle ja sa pead hoopis vaeva nägema, et sa üles leidad, kus see seal kirjas on. Ja sest, et Jumala vaim on tegemas tööd. Lisaks sõnale on püha vaim elamas meist, ta on meid juhtimas, ta on meelde tuletamas, ta toob selgust. See on tegelikult võimas asi. Vaata, kui on selgus, siis sa segane ei ole. Peetrus kirjutab oma kirjas, et ta tahab, et Jumala rahva oleks see selge mõistus ärkvel. Ta ütles, et ma kirjutan kaks kirja, ma kirjutan seda sellepärast, et teie selget mõistust hoida ärkvel. Sellepärast ta ei taha seda, et juhtuks see õnnetu lugu, et inimesed kaotavad ära oma mõistuse. Ja sellepärast kiitus Jumalale, meil on nii võimas hinge tugi, püha vaim. Ta on nii valmis tegelikult meid juhtima, just eriti ka meie tunnete maailmas. Ma usun seda, et me armastame tunnete maailmas, et kui on seda sellest rõõmu ja sellist kõike seda head, mida me saame nagu kogeda ja kiitus Jumalale, et Jumala vaim on seda valmis meile ka tegema. Ja sellepärast on see nii, et vaata, kui me jääme Jumalast kaugele, vaata, Jumala riigis on õigus ja rahu ja rõõm, pühas vaimus, kaob rahu, kaob rõõm, tuled lähedale, saad rahu, saad rõõmu. No lihtsalt see nii käibki ja sellepärast teisiti see ka ei ole. Kiitus Jumalale, et meil on nii tugev hinge tugi püha vaimu näol. Jeesus ütleb, et mina olen hinge ankur. No see Hebra kiri kirjutab sellest hinge ankrust ja me võime olla sellesse ankrusse kinnitatud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see selline tore võrdlus on tegelikult olemas, et meil on nii kindel ankrupaik. Nüüd alles hiljuti jäi üks laev siin meredasse, üks teaduslaev Salme ja lihtsalt natuke lugesin uudist, uurisin, vaatasin, milline see laev on, 30 meetrit pikk ja kui sügavale ta oma süvisega läheb ja lihtsalt huvi pärast vaatasin, sest inimesed, kes seal peal, mootor ei tööta, oled mere peal, oled triivida nagu Paulus seal, lihtsalt tuulta ajada. Aga tuli abi, tõmbasid ohutamasse kohta, viskasid oma ankru sisse ja jäid edasi abi ootama. Ma usun, et nad on nüüd ära päästetud juba selle ajaga, pole rohkem jälginud nende lugu. Aga see on noh nii oluline, et kui sa tead, et sul on ankur, kui sul on üldse selline ankrupaik, kuhu sa üldse saad ankrusse nagu minna, et kus sa võid nagu seda varju leida ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on selline kindel
ankrupaik. Ja sellepärast, kallid, ma ütlen, et ära võta seda, et need on mingisugused ilusad lood, et küll räägitakse, et me peame ankrus olema ja küll me peame rajama sellele kaljule, milleks on meie issanda sõna. Et mis seal Mattiuse evangeeliumi mäejutuse lõpus on, et need on lihtsalt ilusad võrdlused. Ei, see on meie tegelik vajadus. Meil on tegelik vajadus, et meil oleks kindel ankrupaik. Meil on tegelik vajadus, et meil oleks kindel alus. Meil on tegelik vajadus, et me oleksime juurdunud ja rajatud oma issandasse, et me oleksime armastusse juurdunud ja rajatud, nagu Paulus seal palves ütleb seal Efesuse kirjas ka. Ja teate, ja vaenlane tahaks meid sellelt kindlalt aluselt ära meelitada. Aga me ei tohi seda teha. Me ei tohi lasta ankrut lahti, me ei tohi selle aluse pealt ära minna, ta tahaks igati meid kätte saada, sest et kui me oleme selle kindla aluse peal, ta meid ei saa lollitada oma valedega, oma valede uudistega, oma eksitavate õpetustega, ta ei saa meid kuidagi kõigutada. Isegi tuuled ja tormid ei tee meile mitte midagi siis, kui me oleme õigel kindlal alusel või ankrus. Siis me nendest pääseme. Ja sellepärast on see nii, et issand tahab, et me omaksime seda, püsiksime seal. Ja sellepärast, et seda alust ei suuda kurat mitte kunagi raputada. Tal ei ole seda võimalik teha, sest see on nii kindel. Ja see ankrupaik on sinna sisimasse, pühimasse paika läheb sisse. Kurat ei saa sinna mitte sugugi sekkuda ja sellepärast me võime omada nii kindlaid asju. Ja sellepärast issand ütleb, et rajage minule ja püsige minus. Ja Jeesus, kui ta läheb Jerusalemma, siis ma teen nüüd lahti Luuka 19.42. Ja lihtsalt selle hetke loen siit, kuidas Jeesus lähenedes Jerusalemmale, ütleb sellised sõnad, 19.42. Algan 41. salmist. Ja kui Jeesus lähedale jõudis, nutis ta linna nähes tema pärast. Kui sina sel päeval ära tunneksid, mis su rahuks on vaja. Ja sellepärast ma usun sedasi, et see on linnale öeldud, aga ma usun sedasi, et see sõna käib igale ühele meile. Mida meil läheb rahuks vaja? Kui me tunneksime ainult selle ära? Aga siin ta ütleb, Jeesus ütleb kurvastusega Jerusalema koha pealt, et ent nüüd on see sinu silmade eest peidus. Sest päevad tulevad sinu peale, mil su vaenlased teevad su ümber valli, piiravad sind, ahistavad sind igalt poolt, lõhuvad su maani maha, ja su lapsed sinu sees ega jätta kivi peale, see pärast, et sa ei ole ära tundnud oma soosingu aega. Sa ei ole ära tundnud seda külastuse aega, millal issand sind külastus. Ja sellepärast mõtlen, et meie ei saa korraldada ja tellida seda, et millal issand külastab Võrut, millal issand külastab meie kodu, millal külastab meid. See on tema valikul. Ja sellepärast on see nii, et issand pakkus võimalust Jerusalemmale, et kui mitu korda ma tahtsin koguda, te pole tahtnud, te ei ole ära tundnud seda soosingu aega ja praegusel hetkel on niimoodi, et nüüd te olete selles pimedas, te ei ole mind vastu võtnud, te olete mu välja tõuganud. Kõigile, kes vastu võtsid, andis ta meelevalda saada Jumala lasteks, aga ja nendel anti juhiseid, mida teha siis, kui Jerusalemma hakkavad need halvad asjad sündima. Need olid ettevalmistatud, teised mitte. Ja sellepärast meil on väga tähtis teada seda, mis on vajalik meie rahu jaoks. Ja nii et see on oluline asi, mis on meie rahu jaoks vaja. Ma usun, et mõned asjad oled noppinud juba, on vaja issandat kiita, on vaja sõna tunda, on vaja olla täis püha vaimu, need asjad on aitamas. Aga järgmine asi, millest tahan rääkida, on see ka, et mis on nagu meie rahule tegelikult väga oluline tähtis asi on see, et me oleksime õige koha peal. Sest et see on üks pidev selline probleem inimestele, et me miski pärast, ütleme, sageli saame kogeda seda, et me saame kogeda neid mõtteid ja seda on tegelikult väga paljuski on kurat tegemas, et ta tahab meile selgeks teha, et me oleme vales kohas. Ma tahan kõigepealt siin ära lootada, et sa võid olla kõige õigemas kohas ja seal eksitatakse sind ka. Kurat oli taevas, paremat paika olla ei saa ja ta eksib seal, sest ta tahtis midagi veel. Ja tal oli vähe sellest, mis oli taevas. Ja sellepärast on see niimoodi, et kallid, ma ütlen sedasi, et kurat pakub meile seda samamoodi. Eedenis tegelikult inimene langeb. Ja sellepärast on see niimoodi, et meie ei ela, ütleme, sellisel Edeni tasemel mitte keegi, nagu praegusel hetkel. Ja sellepärast on see, et see meie Eden, mis on hoopis võib-olla palju väiksemal määral meie jaoks nagu olemas, on ka väga oluline, et meid sealt välja ei eksitataks. Ja sellepärast mõtlen sedasi, et see rahul olematus ei ole veel märk sellest, et sa oled vales kohas, vaid see võib olla märk sellest, et lihtsalt, et sa oled õiges kohas, aga kurat tahab sind sealt kätte saada. Teate, Jumal, kui ta päästab meid, ta paneb meid õigesse kohta. Jumal ei ole rumal. Et kui ta päästab meid, need liidetakse kogu
koguduse juurde. Seal on väga mitmesugused erinevad pildid, eks? Et kui inimene saab päästetud, ta on nagu elav kivi, mis pannakse müüri. Sain täna hommikul niimoodi. Ta ei ole nagu mingisugune legoklots, mida pannakse ja kistakse laiali ja visatakse jälle puruks. Üks laps ehitab, teine virutab puruks ja teine nutab seal juures. Et mis sa tegid katki minu müüri? Tead, mis ma tegin? Aga sellepärast issand paneb sinna müüri ja see kivi ei randa, et ühel päeval on siin ja teine päev on seal. Absoluutselt see nõnda ei ole. Ta on pandud sinna, ta seisab seal ja sellepärast mine vaata gaasitehast, seisavad need korstnad ja värgid. Tead, ja ühelgi kivil ei ole mõtet, et kuule, ma tahaksin natuke allapoole kolida, et ma ei vitsi seal kõrgel korstna otsas olla, et oleks juba ikka allpool kuskil natukese. Absoluutselt küsimust ei ole. Iga üks on oma koha peal, kus ta pandi, seal ta on, kui seal ainult sõjaga pole mõni välja tulistatud. Eks. Ja sellepärast nii see on, et Jumal paneb meid koha peale ja arvesta sellega, et Jumal paneb meid õige koha peale. Me oleme oksad viinapuus ja sellepärast ei ole oksa otsustada, kus ta on. Eelkõige see on nõnda, et issand on see, kes paneb meid õige koha peal kasvama. Ja isegi kui tegu on pookimisega, siis ta poogib meid sinna ka, kus ta tema poogib. Sellepärast, et meie ei ole need aednikud, kuhu ta poogib. Ja sellepärast kõik need asjad on väga olulised. Ja mõtle siis veel see ihuliikmete pilt, mis on. Ja ma usun sedasi, et sa oled minuga ühte meelt, et kui sa täna hommikul üles ärkasid, siis su parem käsi ei ütelnud selle pretensiooni, et kuule, et ma olen juba küllalt olnud, et juba peaaegu varsti 65 aastat su parem käsi. Et mul on villalt saanud sellest, et kogu aeg kirjuta ja anna tere ja iga su asjadega tegelikult vasakul käel on palju lihtsam elu, et ma tahaksin. Ei tule seda pretensiooni, ta on hea meelega kogu aeg parem käsi, ma mõtlen, kui sa oled parema käeline. Kui sa oled vasakul käeline, siis sul võib-olla kirjutad seal, aga tere vist ikkagi annad rohkem paremaga. Aga no okei, okay. aga me näeme sedasi, ükski ihu liige ei protesteeri. Kas su silm protesteerib, et ma olen küllalt juba näinud või? Ei protesteeri. Kas su kõrv ütleb, et ma olen juba küllalt kuulnud? Ei protesteeri. Ta on täitmas oma funktsiooni. Ühel hetkel sedasi, et kui sina tahad magada, siis on see niimoodi, et antakse üldine käsk sedasi, et silmad kõrvad vahepeal puhake kinni ja saate puhata ka. Aga üldiselt on see niimoodi, et Jumal on teinud väga hästi. Ja sellepärast usalda issandat. Ja kui me mõtleme vaimulikus elus samamoodi, vahest on see selline lugu ka, et inimesed mõtlevad, kas nad on õige koha peal, et mida nad vaimulikus elus peab tegema. No mõtle kõiki, apostleid, profeteid ja õpetajaid ja evangeliste või nii palju, kui sa, noh, ütleme, piiblist tead, no kas keegi seal on, et apostel Paulus seal elu lõpul ütleb, et küll läks mul valesti, et ikka ma apostel oli, neid oli kutsutud apostlik, ta lõpetas apostlina, ta täitis oma ülesande, kõik need apostlid, nad teadsid, milleks nad on kutsutud, karjased, õpetajad, evangelistid, kõik oma koha peal. Me näeme sedasi, et Filippus ei pretendeeri mitte mingisuguse apostliks, jookseb seal kõrbes, kuulutab seal tõlla juures, pärast saab endale 4 tütart, kes ka profeteerivad. No normaalne elu, mingisugust oigamist ei ole, et miks mu elu pole selline, nagu mõnel suurel apostlil. Absoluutselt küsimus ei ole. Sellepärast kallid, see on niimoodi, et kuhu Jumal meid paneb. Ta paneb meid õige koha peale. Ja väga tähtis on see, et me oleksime rahul sellega. Et me ei laseks rahul olematusel nagu sisse tulla. Sest et see on kõige hullem asi, kui ma täna räägin sellest, et meie hinge lugu oleks hästi, siis see läheb nagu sellesse teemasse, et kurat tahaks tegelikult meie rahu ära röövida. Ta tahaks meile nagu midagi selgeks teha, et meiega midagi valesti, et me peaksime kindlasti midagi muutma, et siis oleks see asi parem. Ja sellepärast ma soovitan sulle, et mõtle issand ausalt läbi, et kas on midagi vaja muuta või ei ole vaja mitte midagi muuta. Minul on vahest samamoodi, et ma mõtlen kas või konkreetse pühapäeva koha pealt. Tead, mõistus ütleb, et nii ja naa oleks vaja teha. Jumal, ma rahunen praegusel hetkel maha, ma tulen sinu ette. Ma tahan sinu käest kuulda sedasi, kas on vaja midagi teha. Ma ei usalda seda mõistuse virvendust praegusel hetkel, mis siin karjub, et nii või teistmoodi peaks olema, sest et vaata, meie mõistus saab pommitada igasugust asjadega. Ja siis usaldad sedasi, kõige rohkem usaldad lihtsalt issandat. Ära tee mitte mingisuguseid muutusi, tee täpselt seda, mis on, ole täiesti rahul, mitte midagi ei ole valesti, kõik on korras ja sellepärast meil on issand, kelle juures meie hing jääb vait. Ja sellepärast ole julge. Küsi üle oma ametid, küsi üle oma asjad. Pastor Šapovalov rääkis ka sellest oma koha leitmisest viimases jutlusest, armastab väga tegelikult seda teemat. Ja ütles, et, noh, et inimesed teevad valesti siis, kui nad otsivad oma ametid ja asju siis, et noh, lihtsalt, et kus saab rohkem raha. No siis on tõesti võid orki minna, sest et kui sa mõtled sedasi, et no ma tahan rohkem raha saada, no ma ei tea, kes siin rohkem raha saab, no siis sa võid tahta ju kuningas olla, et ma tahan kuningas olla. Aga no mida siis teha siis, kui nüüd kuningaks said, et ma saan siin võib-olla rohkem küll raha, et kuidagi rohkem tuleb kokku. Ei tead, kuningaks kutsuti. Väga palju raha tuli küll Salomonile, toodi kokku, aga see ei olnud mitte sedasi, et ta tahtis, vaid ta oli jumalast valitud, see kaasnes sinna ja igale ühele
kaasneb nagu oma. Ja sellepärast vaja selgeks teha, et Jumal, kas ma olen nagu selles, milles ma pean olema? Ja sellepärast ja ma usun sedasi, kui sa oled selles, milles sa pead olema, siis sa selles ka ei tüdi. Siis sa ei tüdi sellepärast nii, nagu ma ütlesin, et ei tüdi käsi sul ära, ei tüdi su jalg ära. Tead, ma ütlen, et me ei anna mitte ühtegi ihu liiget kergesti ära. Läheb mädanema isegi tükk aega, tead, võitled selle pärast, et ta võiks sul alles olla. Ja ütleme, et mina vahepeal tüdisin ära sellest oma esimesest sõrmest siin. Selle pärast, et oli mädanik sees ja luu läks mädanema. No see oli ammune lugu aasta 83, kui puruks lasin selle käe. Ja siis olid arstid, oli hea arst, kes ütles, et kuule, ma saan selle korda sulle niimoodi ritta ja panen sulle selle tagasi, et kannata veel. Mina küll ütlesin, lõigake ära, antke kassile. Ja seal üks doktor oli kass. Aga need olid kohalikud naljad olid selles aiglas. Et seal üks arst oli kukk ja teine oli kass ja need olid kõik kirurgid, et kes sul kallal käisid, kui kuked ja kassid käisid sul kallal. Aga Rist oli tegelikult, ma ütlen selle tegelikult väga tubli arsti nime välja, kes mu käe korda tegi, doktor Rist. Ja ta oli väga, väga hea mees, armastusega tegi seda minu kätt korda sellel nõukogude ajal nii nagu see oli. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja vaata, see on niimoodi, et kallid, me vahest oleme nõus loobuma. Nagu sõna ütleb seda, et parem ühe jalaga taevariki ja ühe käega tead, kui kahega põrgusseks. Ja noh, ütleme mingil juhul, jah, oma katkesest hambastki me väga kiiresti loobuda ei taha, ikka parandame mitu korda ja siis võib-olla loobume. Aga kallid, nii see on, et ma usun sedasi, et issand samamoodi, ta ei taha mitte kellegist meist loobuda. Ta ei taha isegi, kui meiega on natuke viltu läinud, kui me oleme see siukene ihu liige, millel on juba natuke mingi viga juures. Ta ütleb, et ma tahan, et ajage need lõdvad nüüd jälle tugevaks. Ja kõik see, mis on nagu lõtvunud, see peab saama sirgeks ja tugevaks ja korda, nii kui Hebreakiri seda kuidagi seal ütleb. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult täitsa lootusrikkalt meie peale vaatamas. Nii et tee selgeks seda asja, kes sa oled, miks sa oled, ja ära tee seda mitte mõistusega, vaid tee seda koos Jumalaga. Sellepärast, et kui sa seda koos Jumalaga teed, siis sa leiad rahu. Sellepärast, et kui sa iluti jutlustasime ja rääkisime sellest pildist, et kui on pilt Jumala käest, siis on täiuslik. Oma pilti sa võid kogu aeg muuta, et ma teen seda, ma teen teist ja kolmandat. Aga Jumala pilti me ei muuda, kui meie oleme Jumala pilti saanud, siis see on parim ja selle järgi võib julgelt minna. Ja issand varustab tegelikult alati selle jaoks, just pastor Rappo Valo ütles, et see on üks õige tunnus, et oled varustatud siis, kui sa oled õiges asjas. Käsi ei küsi mitte kui midagi, et kui hommikul, et ei tea, kus ma süüa saan. No tegelikult teab ise annab süüa, eks? Et kui ma ise ka saan. Ja sellepärast ta ei absoluutselt ei ole mures sellepärast, sest ta on ihus, talle kuulub kõik, mis on ihus, ta ei ole absoluutselt mures ja sellepärast on see niimoodi, kui sa oled issanda plaanides, kui sa oled issanda ihus, siis on sul kõik olemas. Nii nagu Pauluse transport Rooma, ta ütles, mitu korda tahtsin tulla, aga lõpuks läks ta selle Jumala transportiga. No mis siis, et mõni laev läks hukka ja mis siis, et vahepeal hoopis terve väeosa pidi neid teda kandma ja viima ja ratsanikud seal olema, aga tee läks edasi, sellepärast, et ta oli Jumala plaanides ja Jumala plaanid täituvad. Jeesus õpetas, ja ma usun sedasi, et see on meie hingedele ja praegusel hetkel ka väga oluline, et seda õpetust korraks täna meelde tuletada. Ütles, et vaadake lilli ja linde. Iga lill on oma koha peal. Esand ütles, et mina poti lilli ei kasvata ja ta kunstlilli ka ei tee. Aga noh, ütleme, et temal on niimoodi, et kui on lõunapoolne lill, siis see kasvab lõunas. Kui on põhjapoolne lillekene, siis see kasvab põhjas. Ja ta on nüüd segi jaja. Aga meie inimestena toome see neid eksootikat, toome soojama lillet külmale maale, siis me hoiame poti sees. Jumalas siuksed asju ei ole. Tal on neid potte ei ehita, tal ei ole neid absoluutselt tarvis. Ta paneb iga asja oma koha peale. Talle piisab sellest. Ja sellepärast ütleb, et vaadake seda, et kõik on korras, mitte mingisuguse sellise erilise probleemita, sest kõik, mis on oma koha peal, nende läheb hästi. Lindudel samamoodi. No linnud natuke see näed, saavad liikuda isegi need rändlinnud, eks, et vahepeal nad on põhjapool ja vahepeal nad on lõunapool. Ja vastavalt sellele on esand need juhtimas, et kus nad saavad paremini hakkama, sinna nad lähevad, kus on nende pesapaigad, kus nad oma pojad toovad ilmale ja kuhu nad vahest talvituma lähevad ja rändavad. See on nii Jumala käes. Ta ajab need asjad kõik väga hästi korda. Ja sellepärast lihtsalt täna üks väga selline oluline sõnum, mis meil on vajalik meie rahuks. Me peame teadma, kus on meie koht. Me peame olema omal kohal. Me peame selle issandagest teada saama ja me ei pea seda kahtlus alla seadma. Siis me tegelikult tunneme ennast väga hästi.
Nii et ma ei räägi täna, ma ütlen sedasi, et ühe teema jätan täitsa puudutamata, et rahust, mis on seotud, nagu ütleme, seotud pattude ja asjadega. Täna ei ole sedasi, et me pattudes rahus elaksime. Ei sellest absoluutselt juttu, et igal juhul peab rahu olema. Ei, patu koha pealt püha vaim annab märku ja seal meil võetakse rahu ära. Seal peavad asjad korda saama. Aga sellest me täna ei räägi. Või täna me räägime eelkõige sellest, et mis oleks meie rahule vajalikud. Aga no, lõpetuseks, no teeme siiski mõned sellised hoiatused, mis võivad me rahu ära röövida ja ma teengi nii, et teeme lahti esimese Timoteose 6. Peatükki. Ja sealt natukese võtame seda nurka ka. Esimese Timoteose 6. Peatükki ja 3. salm. Kui keegi õpetab teisiti, ega jää meie tervet Issanda Jeesuse Kristuse sõnade ja Jumala kartusele vastava õpetuse juurde, ütleb, et kui keegi midagi muud õpetab, võtta siis on mingisugune oht olemas. Ja Paulus ütleb siin niimoodi, et see on siis ise ennast täis, ega saa millestki aru. Mul on see nii armas sõna, mul tuleb meelde, et ühele ööle kunagi mõtlesin, et sa saa mitte midagi aru. Oi, tas solvus, südame põhjane solvus. Tead, ja ma nägin seda solumust ja mulle tegi see nii nalja, sellepärast, et noh, ega ma ei mõelnudki niimoodi, et ta mitte millestki aru ei saa tead. Aga noh, et see teema, millest me rääkisime, et ta sellel hetkel, noh, et ma tahtsin nagu väljendada, aga see kõlab niimoodi, et sa mitte millestki aru ei saa. Aga Paulus ütleb siin sedasi. Kui keegi õpetab teisiti, ei jää Issanda Jeesuse Kristuse tervete sõnade ja Jumala kartusele vastu võtlusse juurde, siis see on ise ennast täis. Ega saa millestki aru. Vaata, milline olukord. Sa võid ikka nii rumalas olukorras, et sa aru ei saa. Ja siis on öeldud, vaid on haige vaidlemisest ja sõnelemisest. On nakatatud. See haige koha pealt on öeldud, on nakatunud sellest vaidlemisest või seestunud sellest vaidlemisest. Et ta on nagu selliselt, et see inimene on sellises olukorras. Ja teate, mis see vaidlemine tähendab veel siin, ma vaatasin. Et see otsib ja uurib vigu. Ja noh, vaidleb siis nagu nendel teemadel. Ta on nagu kogu aeg nagu selline uuriv ajakirjanik. Ma mõtlen sedasi, et küll on hea, kui sa saad tulla kogudus, et sa ei ole see uuriv ajakirjanik, et või kui sa isegi YouTube'is vaatad, et sa ei ole sedasi, et otsida neid vigu ja asju, mis on või mis oleks. Sest et vaata, see on haige olukord tegelikult, kes on nakatatud mingisuguse asjaga, kes uurib ja otsib tegelikult vigu, absoluutselt ei pea sellega tegelema. Sest kui keegi seda teeb, siis ta on kaotanud ära Kristuse terved sõnad ja tal ei ole Jumala kartust. Ja see põhjustab seda sõnelemist. Ja teate, mis see tähendab, kui nüüd inimene on sellises olukorras? Ta tekitab, võtta, kui ma ütlesin, kui inimese inga asjad on korrast ära. Ta tekitab palju probleeme. Ta tekitab kadedust, riidu, teotust, kurja kahtlusi, lõputuid õõrumisi inimeste vahel. Ja sellepärast ma usun, me tunneme ära, kes tahaksid lõputult midagi õõruda inimeste vahel. No ei ole mõtet õõruda. Ja ei ole mõtet nagu kaasa minna selle asjaga, sest Paulus ütleb sedasi, et need asjad on haigete inimeste poolt, kes on nakatunud valede asjadega, kes on Jumala sõnast kõrvale läinud ja nad on sellises olukorras. Ja lõputud õõrumist inimese vahel, kes on mõistuse poolest rikutud ja ilma jäänud Jumala tõest. Me näeme sedasi, Paulus kirjutab noorele Timoteusele, julgelt lahkab nende inimeste olukorda, kes on sellised, ütleb, et need on siuksed inimesed. Nendel enam mõistust ei ole. Nende mõistus on ära rikutud ja nendel tõde ei ole, nad on ilma jäänud sellest. Nendel ei ole intellekti, nendel ei ole õiget mõtlemist, õiget mõtteviisi, see kõik on tegelikult rikutud ja tõde ka nende enam ei ole. Aga nad arvavad, et Jumala kartus on suur tuluallikas. Ja teate, mis on eestikeelses nüüd Uues Testamentis üks viga siin juures. Venekeelses on vähemalt juurde lisatud, ma vaatasin sedasi, et niisugused väldi või nendest eemaldu, et noh, ütleme, et kes sellise nakatumisega on. Siin on praegusel hetkel, et noh, et meil on siin, et selle viiruse pärast see distantsi hoidmise jutt käib, et hoidke seda distantsi. Paulus räägib sellest, et võtta, sellisest nakatumisest tuleb hoiduda, sellest haputaiknast tuleb hoiduda, räägib Jeesus. Ja sellepärast on hoopis palju hullemat, millest tuleb tegelikult hoiduda, mis võib meid nakatada. Ja ta ütleb, et nendest asjadest hoia lihtsalt eemale. Ja noh, ütleme, et ja siis ta edasi ütleb, et aga Jumala kartus on suur tuluallikas, kui inimesel piisab sellest, mis tal on.
Ja sellepärast vaata, see on üks suur kunst, et olla rahul sellega, mis sul on. See on suur kunst. Ma mõtlen seda, et mul isa ikka rääkis seda Iuma aurikute omaniku, kelle käest kõik aurikud läksid ja Siberisse saadeti. Ja siis, kui ta seal on, siis on niimoodi, et tema kitsel on kaks talle, siis ta on ikka rõõmus ütles, näed rikka on, teiste kitsedel on üks tall, minul kaks talle. Tead, ja ta oskas olla seal samamoodi, et ta ei olnud masenduses seal. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, me peame nagu nägema ja oskama rahul olla sellega, noh, ütleme, et mis meil on. Teate, ma ütlen, et edukad inimesed käed käivad teistmoodi. Mu sõber, kes noorena juba väga edukaks läks oma tööde ettevõtmistega, mis ta tegi, ma sain seal ühel korral selgeks ühel korral koos temaga sõidul olles. Me olime Rootsis ja ostsime sealt ühe kasutatud auto ühele vennale ja siis oli niimoodi, see auto oli kaua seisnud ja see oli must ja kole sealt seest ja siis oli niimoodi, et meie istusime siin autosse, juht istus, tema istus kõrvale sellel hetkel ja ta võttis kohe salfretiku välja ja hakkas seda autot puhastama seest. Ja meie varsti vaatasime, et ühe iste koha ümbrus on puhtaks saanud. Siis me ütlesime, kuule, et istu teise koha peale ka. Tead, et siis saab teine koht ka puhtaks. Aga tegelikult oli see niimoodi, et me nägime seda, et mehe käed ei seisa. Ja mul oli kohe selge. Mille pärast ta saab palju palka, mille pärast ta on palju tellijad, mille pärast ta lihtsalt asjad hästi lähevad. Selle pärast, et käed ei püsi paigal. Et nad tahavad kogu aeg tegelikult, mida saab teha. Ja selle pärast, ja tead, ise selle juures on inimene rõõmsa meelne. Teate, tal on hinge lugu on niimoodi hea. Tegelikult see rõõmsa meelsus tõmbab inimesi juurde. Inimesed lihtsalt tahavad, et ma tahan, et sina mulle teed. Sellepärast, et inimesed tahavad seda, et asjad oleksid tehtud rõõmsalt. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna näed, võime niisugused asju õppida. Halleluja. No korraks saad. Ja see nii on. Aga nüüd sa lähed. Teeme nii. Jah. Ja nii on, et sellepärast, et kallid, see rõõmsa meelsus on selline oluline asi, mis väga tõmbab ja sellepärast ärme kaotama oma rõõmu. Aga me ei saa rõõmsad olla, kui me hinge lugu on halvasti. Ja sellepärast Paulus õpetab seda noort Timoteust nõnda, et Jumala kartus on suur tuluallikas siis, kui inimesel piisab sellest, mis tal on. Kui ta on rahul sellega, mis tal on, mis olukorrast on, kuhu Issand on teda pannud, ta täidab seda ülesannet, teeb seda ülesannet. Ja teate, mis on? Issand võib ületada. Aga vaata see, kuhu sind on pandud, vaata ta paneb sind selle väikese üle, selle pisku üle, et sind palju üle panna. See kehtib igaviku jaoks, aga see kehtib ka kindlasti siin selles maailmas, kus vahest võib saada see just selleks määravaks asjaks, et Issand saab sind ka kõrgemale tõsta, sest ta on valmistamas. Aga hingelugu peab olema selle juures väga, väga hea. Me ei ole ju midagi toonud siia maailma, ega suuda ka midagi siit maailmast ära viia. Ja see, need on need väga tuntud ütlemised, mis Hiobi raamatus on öeldud, et paljalt tulnud ja paljalt lähened, eks, või ka kogu ja raamatus tuime neid mõtteid leida, et nii on. Ja Paulus kirjutab Timoteusele täpselt samamoodi. Midagi me ei too ja mitte midagi me ei viisid ka ära sellises otseses mõttes, mida inimesed siin maailmas ealdavad. Kui meil on elatist, jehukatet, kui meil on toitu eluks ja seda eluks vajalikku, siin on nagu see elate seal eesti keeles ilusti tõlgitud, et toit ja ütleme kõik see, mis on vaja. Ja kui meil on ihukatte ja isegi see, kui meil on nagu see Jumala kaitse ja vari, tead, kui hea oli täna paluda, kui ma palusin seda igapäeva kaitsepalu, et ma mõtlesin, ma tahan täna lihtsalt seda, me kõikid üle paluda seda, et meil on nagu see katte, et mitte ainult see, et särk seljas on, vaid et meil on see kaitse tegelikult, mida Issand meile annab. Ja siis on öeldud seda, et siis olgu neist meile küll. Et me peame tundma seda, et kuule, meil on hästi. Teate, ma olen tegelikult rõõmu tundnud. Ma mäletan vahest, et niimoodi, et paned ka tähele oma lapsi ja kuidas nad vahest palvetavad sedasi. Tead, toidu lauas, et jumal, ma tänan, et meil on kõike küll. Tead, kuidas isa süda läheb rõõmas, mõtled, et ahaa. Sa näed niimoodi tegelikult oma pere ja toidu lauda ja sa ütled nagu selle sõna järgi. Et küll on. Vaata, see Issandale tegelikult meeldib, sest vaata, see on Issanda mõõt. Ta tahab, et su karikas oleks täis. Ja vaata, see on niimoodi, et kas sa saad aru, et su karikas on täis või vaid ikka, et teisel on nagu midagi seal paremat või. Aga vaata, Issand tahab sedasi, et sinu karikas oleks pilgeni täis. Ja et me saaksime nagu tunnistada sedasi, et seda on meile küll. Aga kes tahavad aga rikastuda, need langevad kiusatusse ja lõksu ja paljudesse rumalaisse ja kahjulike simudesse. Ja vaata, nüüd on järgmine tõsine hoiatus, mida Paulus ütleb noorele mehele. Kes tahavad rikastuda,
langevad kiusatustesse ja lõksu ja paljudesse rumalatesse ja kahjulikesse imudesse, mis vajutavad inimesed sügavale hävingusse ja hukatusse. No, nii on sõna ütelnud väga selgelt, et see, kui sa oled lihtsalt selle asja peale sellised valmis, sa tahad rikastuda, sa ei taha leida lihtsalt oma kohta, kus sul nagu kõik oleks olemas, vaid sa mõtled seda, et ma tahan seda, et kus kõige rohkem on. Nendel on palju rumalad ja kahjulik imusid ja nad upuvad oma hävingus ja hukatuses. Jah, kõige kurja juur on rahaarmastus, sest seda ihaldades on mõnedki ära eksinud usust ja on endile valmistanud palju valu. Ja sellepärast kallid rahal ei ole mitte midagi häda. Me näeme, et kõik Jumala õnnistatud on õnnistatud ja ei ole raha puudust. Oli Abraham rikas ja oli Salomon väga rikas ja mitte küsimus ei ole selles. Küsimus oli absoluutselt ei ole selles, aga rahaarmastus on see probleem. Ja sellepärast on, me peame väga selgelt siin vahet tegema. Mitte, et me ei oska raha vastu võtta, me inimestena vahest oleme. Kui keegi sulle kingib raha, siis ütle aitäh. See on kõige parem asi, mis ütelda on sellel puhul. Mitte, et ohi, mis sa mulle annad. Sa ütled, jah, aitäh, anna veel. Ole rõõmus selle asja juures. Aga mitte selliselt, et noh, mingit vale alandus, kui ei mina küll kunagi raha ei taha näha. Tahad ikka näha, tegelikult sa tahad näha küll. Ja sellepärast on see nii, et aga see on meie võltsalandlikus vahest, millega me nagu seda väljendame. Ja teate, kallid, me oleme kõik seda õppinud, olen mina ka seda õppinud. Ei oska rahaga käituda, mingi vale mõtlemine on antud nagu pähe, igasugused valed ütlemised on, mis meid juhivad. Ja Paulus näed ei õpeta absoluutselt. Ütleb, et ainuke asi, mida ei tohi. Raha ei pea arvastama, Jumalat pead armastama. Otsi Jumala riiki, kõike muud antakse sulle peale. Sest raha ihaldades on mõnedki ära eksinud usust. Ja on ise endale valmistanud palju valu. On palju piina valmistanud. Ja sellepärast kallid, see ei ole nalja asi. Ja siin on samamoodi öeldud seda siis. Sina, Jumala inimene, põgene selle eest, jookse ära sellest asjast, kui sellises olukorda juhtud. Aga mida sa pead püüdlema? Taotle õigust, seaduslikkust, Jumala kartust, usku, armastust, kannatlikkust, tasadust, sellist pehmust, leebust, rahu. Võitle headusu võitlust ja hakka kinni, hoia kinni igavesest elust, millele sa oled kutsutud, kui sa oled annud hea tunnistuse paljude tunnistajate ees. Amen. Tõuseme ja oleme palves. Halleluja, isa, ma tänan sind, et see tänane sõnum on meie hingedele õnnistuseks. Ja kallis püha vaim, ma palun, et jätka sina seda jutust. Isa, ma tahan seda paluda, et hinge lugu võiks olla sinu rahva olgas väga hea. Isa, ma palun seda, et üks selge vahe tuleks. Et need asjad, mis on meie hingedes nagu korrast ära, et Jumala rahval hakkavad need korda saama. Ei elame irmudes, ei elame valedes imudes, ei ole meie mõistused rikutud, vaid Jumal, me täname sind, et sinu käest tuleb meile tarkus. Jumal, me täname sind, et sa oled ütelnud seda, et õigete rada läheb üha selgemaks. Ja issand, ma tahan näha seda aastal 2021, et õigete rada läheb üha selgemaks. Meie õdede vendade rada läheb üha selgemaks. Nad ei ole ekslemas, nad ei ole ilma karjaseta. Isa, me täname sind, et sina oled hoolitsemas, sina oled aitamas. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja me täname sind, Jumal, et kui meie hingelugu on hästi, see mõjub hästi meie tervisele, siis on meie terviselugu ka hästi. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Me täname sind, Jumal, et sa tahad meid niimoodi tervikuna valmistada. Ja isa, ma tänan sind, et sa oled täna pööranud tähelepanu meie hingedele. Ja isa, me täname sind, et see on meile suureks õnnistuseks. Isa, me täname sind, et me võime rõõmsatena ja julgetena minna uude nädalasse selle teadmisega. Sina kaitse varjad, sina hoolitsed meie eest. Jumal, sinu käest tuleb kõik, mida me vajame. Ja isa, me täname sind. Ja isa, me tänan sind, et sa oled täna meid hoiatanud ka, et kust me peame eemale hoidma. Kus on rikutud mõistused ja hõõrumused, et me ei oleks neid asju seal kuidagi sorteerimas. Vaid isa, me täname sind, et me võime kippuda sinu ligi ja kogeda sedasi, et üksnes sinu juures on meie hing vait. Amen.